Hay una canción que ha hecho famosa Natalia Lafourcade, que la compusieron y la cantan los Cojolites, es del son jarocho, y dice algo como esto: mi madre me dijo un día floreando la primavera, con mucha sabiduría, que la vida la viviera, que saliera al campo a buscar amores, que sembrara flores, que le llevara una flor, también dice el día de su santo. Bueno, pues mucho hay que decir de las flores, ¿cierto? Cuando uno encuentra una flor, y esto estoy hablando en sentido simbólico y metafórico, puede ser una persona, y la aprecia, la va a regar, la va a cultivar, le va a acercar nutrientes a esa tierra en donde esté, si la ama. Si solo le ha gustado y la quiere, la va a cortar, se la va a llevar, y a lo mejor hasta la deshoja. Piensen, ¿ustedes cómo tratan a esa flor maravillosa que tienen cerca de ustedes? Hay que potenciarlas, a las flores hay que hablarles, a las plantas también, saludarlas en la mañana, agradecerles la belleza que nos brindan, el aroma con el que nos endulzan, no solamente el sentido del olfato, sino nuestro pensamiento y nuestro corazón. Les traigo aquí una plegaria que dice: oh Chicuey Xochitl, flor del destino, presencia vibrante de lo que renace, hoy elevo mi voz, no como súplica de quien implora, sino como el murmullo agradecido de la tierra que se abre para recibir la vida. Te invoco, esencia de Xochiquetzal, flor preciosa, chispa divina de la creatividad que brota incluso en la grieta más estrecha. Permite que mis pensamientos sean floridos, que mis palabras adornen el aire, que cada acto mío sea un pétalo que se abre a la luz, a pesar del viento adverso o de la sequía del espíritu. En la dualidad de Tlalocatecutli, Chalchutlicue, señor del rayo y señora de las aguas de Jade, encuentro la fuerza y la calma. Que tu sabiduría me enseñe a fluir como el río que abraza su cauce, a ser tan resiliente como la gota que horada la piedra, a aceptar la impermanencia como la flor de cerezo que entrega su belleza sin apego. Que la visión certera de Izcuautli, el águila de obsidiana, me guíe a remontar mis propias tormentas, a ver la profundidad donde otros solo ven el abismo. Que mi espíritu sea tan amplio como los 8 rumbos que abarcas, encontrando equilibrio y armonía en cada paso. Chicuey Xochitl, enséñame a transformar la adversidad en abandono para mi crecimiento. Que mi ser, como la orquídea en el peñasco, esa flor silvestre, encuentre la vitalidad en lo inesperado, la belleza en lo rudo, la prosperidad en la escasez. Permite que mi existencia sea una manifestación florida, un eco de tu belleza, trascendente en este plano, que mi corazón se abra con la generosidad de la flor que ofrece su néctar, y que mi alma, purificada por las aguas que me envuelven desde el origen, brille como el gozo de quien sabe que la vida en su esencia más pura es constante y dichoso florecer. Y nuestro conjuro es el siguiente: hoy yo mismo soy Chicuey Xochitl, la flor hermosa creación vegetal que embellece, perfuma, muestra su grandeza, que sin importar el clima, la condición del terreno o el agua, abre sus pétalos. Yo soy Xochiquetzal, yo soy Xochipili, la fuerza creativa que se manifiesta en todas partes. Más aún, yo soy resiliencia, libertad y determinación a romper mis propios límites para resurgir, florecer y fluir al son que la vida me toque. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal, en YouTube y en TikTok, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Y ya me voy corriendo a entrenar con la Kia. Timotasque Mostla.